Sarafè! Ah, Sarafè, Sarafè! Chi è stu pezzettu? A mumentu arrivu. Ti fa fari un sapere niente. Za Miscò! Ah, za Miscò! A com'è ntappata stamatina? Chi c'è? Chi voli? Ma chi havi cu sti vuci stamatina? Assami leggiri stu pizzinu, assami leggiri, pi cortesia. Aspetta, sta mi pigghiu l'occhiali. Ora. U papà. Ah. E lei? Un libru ci Caro papà, me ne sono fuita! Guarda cu cu si nni fuiu sta sbriugnata! No, no, allura via! Chi c'è? Chi successi? Ma chi successi? Fatemi capiri, fatemi sciri. Vedete chi succede, ma succede? Ma capo! Ammazzaci! Ma che pure non viene a Bronico! Ma... Calma! Calma! La sbrignata è finita, ma che cazzo? Se ne vengo bambinare! Ancora! Ah, me figghiu dici babbu! Sì, babbu, me figghiu, me figghiu, me figghiu! Ma sai cosa è questo figghiu? Aspetta, ma che stai... Senti, prima di tu! Maria, ma io non lo so! Ma mancu se ci fussi n'omu di mo! Dopu ca l'hai pivata comu na lattuchedda, arrivò ca li cazzu liberi so figghiu si venne a rusicari! Lattuchedda! State a fari da more! Vediamo! Vediamo! Vai, prova! Ancora! Ancora mi sta attaccare! Ma non attaccare, non ce n'è problema! Ancora! Femmina! Ancora! Ancora mi sta attaccare! Ma come ci guarda? Ma guarda va! Ma levati! Guarda! Ma te ne Ammazza con me, se che... L'assassino, l'assassino! Ammazza che dici? Che cancella la faccia da terra, sta dorme pueca! Ah! Veramente la furia va! Che ammazza, un po'! Appena pigghiu Rusiaci. Ma che puzza mi stava facendo mia! Che mazzu! Fai sa! Ma ci via qualche cosa, se che mazzu! Amore! Davanti mezzo! Oh, ma chi sta succedennu stamatina? Niente, vai, zia! Ma travagghiu, niente, non ti preoccupare. Ma vedi, ma succede? Ma che è la cucina? E non state adesso a appiccicare così. Un paisi d'accussì. U picciriddu stamatina mi pari chi ha fattu friddu. Non t'u scurdari. Vabbè, ora ci passu, ora ci passu. Ah, ma chi ci va a chianciri? Uomo chi ci va a chianciri? Chi la Il dottore sono! Acchianassi, tuttu, acchianassi. Il bambino dove si trova? Ddà dintra, sta trasi. Mi accomodo. Così in cara mi sbrogna a picciriddu. Sì, appena dava tuttu u paisi. Ma Oh, capiamo, cazzo! Che allora mi sono appuntato! Start perso. Ma stu dutturi pi mia ci vuole! Capisci, u chiamassi ca iè. Dottore, che è successo? Niente. Cosa di famiglia, lasciamo stare. Benissimo. Una buona giornata, arrivederci. Viva in casa! Dottore, a supposta a che ora ci va a mettere? Deve mettere verso le 6 e vede che tutto andrà bene. Grazie. Arrivederci. Dottore, dottore! M'ha dittu zia lucciola perforata. Vuol dire lucciola perforata. Lucciola perforata, che fa, può morire? Signora, ma che va pensando queste cose? Faccia corna! Allura è salvu, picchì chi non ci manca? Ma so tranquilla! Ora sacciu! Pennese! Ma com'è che una brata chi? Ma che stanno dicendo di chi? Ancora chi da bene? Ah, ci penso.